Zahvaljujemo se što ste došli danas da ovde zajedno predstavimo jedno izdanje. Znači, boljamo iznenada, če tu na tva mjesto ima takova boljamo raznovrazije od ptici, če v tva, makar iskustveno, вещечко. Вместо пролетната миграция и след това завиваш на северо-запад към Централна Европа, покрай Стара планина, без да я пресича. Така че